Yo pessoal, N ta spera ma nhos sta fixi, nton ku mi nton sta tudu trankuilu. Sima dja nhos kaba di odja, nton dja N tene nton sei lá por volta di un mes N ka poi nun vídiu na kanal. Tanbe N ka sta ku kel mutu mural tanbe di poi vídiu na kanal, bu sta intende? Nton oji nton N kaba di volta nton ku un asuntu ki N atxa ma tipu sa ta kre kumesa ta iskenta, bu sta intende? Nton sta relasionadu nton ku novu álbun di Hélio Batalha ki sta intituladu Di Kairu a Kabu. Ten un faixa múzika la ki txoma-m txeu atenson i tanbê MC Pregu Pregu tanbê ka ta fika di fóra. Nton, kel múzika nton di Hélio Batalha ki txoma-m atenson é Nu Ka Meste Kanderu i tanbê MC Pregu Pregu ben responde na un múzika ki el faze na ménus di 24 óra. Uau! Gaju la mésmu ka ta perde oportunidadi. E faze múzika ménus di 24 óra ta responde Hélio Batalha. Mas kal ki é pontu kumun entri ki entri es dôs múzika li? Bon. Au longu di es vídiu nu ta ben txeka tudu kes sénas li. I tanbê apropô, a rispeitu di publisidadi na kanal, é basta nhos entra en kontaktu nton ku email di cabomusicvideo@gmail.com, algen ta sta la ta risponde nhos, nhos ta serta termus. I tanbê nhos pode entra tanbê ku redi sosial, nu tene Facebook, Instagram tanbê, Twitter, nton algen ta sta la pa risponde nhos 24 óra. I tanbe so pa da-nhos un publisidadi nton Alex BT kaba di lansa un son nton na nos kanal di YouTube ki sta intituladu Nu Ta Brinka. Nton son ta dja nu dispunibiliza audio na YouTube sta bai trankuilu ja ja brevemente nu ta tenta tra un video clip. Retomando ao asuntu di mumentu nton kuze ki sta pasa entri un faixa di Álbum di Hélio Batalha i tanbe múzika di Preu Preu. Ben, antis di más nada, tudu kumesa na un post di Hélio Batalha ki el faze alguns anus atrás a rispeitu di kel bifi ki Wise mandaba el, bu sintende? Nton, N ta kaba di lé un trestu li. Nton, el fla si, El ta fla si, Nhos atxa ma N sta risponde rap, nhos sta inganadu, bla bla bla. Kel-li el sta ta rispondeba Wise. Má, un pontu li ki txoma-m txeu atenson é kel-li ki ta fla si, Nhos kre seba Maria nhos ta vive pa nhos da fé MCs sem conteúdo rico pamodi so musga di kel palavra la nka pode le pon son le youtube ta pui video di baxu ki nhos kre obi nton el fla nton ma MCs na kel na kel anu el fla nton ma MCs nton ma ka tinha conteúdo nton el fla nton kela ki pessoas sa ta kre obi en vez di obi musga di sel ki tinha conteúdo e MCs na kel momento era MC Preu Preu, MC Tranka Fulha, MC Acondize, acho ki kela ki era MCs na kes momentu la, mas MC Acondize é un gajo mas reservadu e ka miti na asuntu, ki ben entra na kel game li nton é Tranka Fulha nton ku Prego Prego. Nton Tranka Fulha nton na un entrevista nton ke da nton na na un kanal di YouTube la, nton e ta fala un poku di kela di si indignason pur parti di Hélio Batalha pamodi e ta konsidera komu Es dos é artista, es é artista mesmu profison, es atxa ma es debe ruspeta kunpanheru. I até mesmu Tranka Fulha ta fla nton ma el batalha munti anu di karera nton nen un bisikleta nton ka konsigi kunpra. Nton es sta kuriozu, nton xa N dexa nhos ku vídiu. El batalha é invejosu. Algen nen fala N ka sabe propi pamodi el é invejosu. Pamodi? É invejosu Pamodi ka sabe fala? Pamodi kuzê? Mi putu ki ben di getu, mi nada N ka faze-l. I Wise bai da luma di freestyle i kabal ku karera E ta metel na meiu ah tranka fulha ku musika di palhasada ku karu na strada mi kili kes kre bo mi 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 abo si bo é un kolega di prufison di trabadju si si un algen no koxi bu ka ta pode al skonta na kel otu si mi nada nha fazel kuze é so inveja pamodi tinha karu bo ku so sen di nha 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 trabadju N trabadja N ten nha karu ba trabadju bu ta el ka ten mas el ten mas txeu anu di karera ki mi. Ma nen un bisikleta ka tinha. Nton, sima nhos kaba di odja na kel vídiu la, nton Tranka Fulha nton risponde nton Hélio Batalha. Mas será ki MC Pregu Pregu fika di fora la? Klaru ki nau, pamo MC Pregu Pregu tanbe e xinti afetadu di kel publikason ki Hélio Batalha faze, undi ki kaba di fla ma MCs ma ka tene kontiúdu isu mais akilu, bu sintende? Nton e ben risponde nton Hélio Batalha nton na un son ki e lansa ki e fla Abo djo bai. Undi ki el ta fla Hélio Batalha ma munti anu di karera ki el podia kunpraba un karu, mas el pui so dja N sai pa kuze, N sai kuze ki kes algen ki ta utiliza kes senas ilísitus kuze ki sa faze, bu sente ka meste N entra en detalhis. Nton pur isu nton N ta dexa tanbe nhos un txerinhu, nu ta bai pasu a pasu ti ki nhos intende toda es stória. Nton, nu ba pa son di preu preu. di kel otu Munti anu na es game bu podia kunpra karu Ma bu pô so poi nariz. Dipôs di tudu kel prosésu isu mais akilu, nton El Batalha ben au públiku undi ki ben pidi diskulpa. Pur isu ki N ta N ta lé nhos kel parti li tanbe, N ta fiksa li na ekran. Ta fla, Nos komu ser umanu nu ta sta sénpri ta era, mas u mais inportanti é rikunhese nos éru i prende ku es. N sta li publikamenti pa N pidi diskulpa pa tudu maltas ki ta faze kualker tipu di múzika na Kauverdi i spesialmenti pa bo, Tranka Fulha Nádio. Nos luta é kel mé. Nton kel batalha nton fazeba nton peranti di kel sénas ki ka devia flaba, sintindi. Nton, dipôs di kel ténpu la, mar staba kalmu, isu más akilu. Dipôs, ben surji un novu konflitu nton ku MC Preu Preu. Mi N ka sai kuzê ki da rapaz la i tanbê un gaju nen stava la, bu sta intende? Apénas, di akordu ku notísias, nton rapaz nton entri aspa kaba di géra, isu más akilu. I tanbê rapaz acho ki lebadu krê pa. Puza pa esquadra pa tenta sabe kuzê ki sta pasaba zintin i tanbê prego prego como é ka ta fika di fora nton kantu es sai nton di kadeia isu mais aquilo nton ben faze un vídeo tudu ku trosa tanbê nhu sa intende undi ki el ta fla nton ma el batalha nton ma pega-l na kamiza asin nton ma el tinha purfumu li tras nton el txiga del ku purfumu ma el batalha kre sai kóre bu sa intende. Nton, gentis nton ka pa leba kel-la nton na trósa, bu sintende? Nton, é komu pregu pregu ka ta perde oportunidadi, nton e e panha e faze kel-la un son ki é tras di nha purfumu. Nton, pur isu tanbe N ta pui nhos un txerinhu di kel son la. Nton pega na petu ta meste Su ka ten medu nha perfumu Nton pega na petu ta meste. Nton, sima dja nhos ka oia ao longu di kes vídiu li, é pa nhos kalma, pa nhos pode intende kel stória li más dretu, pamodi ten un párti li txeu inportanti ki muita algen ka sabe, ntende? Nton, sima dja nhos ntende, nton, tudu kel prosésu, nton, gósi, nton, nu ten entra, nton, na kel álbun di Elo Batalha, di Cairo a Cabo, undi ki ten kel múzika spesifikamenti, nton, pa Prego Prego, Nu Ka Meste Kanderu, ki MC Prego Prego ben responde alguns óra más tardi, Nu Meste Kanderu. Pa ken ki ka sabe, Prego Prego antis de lansaba kel som, kel primeru e múzika pa Elo Batalha ki abo djo bai dja lansaba nton un múzika nton ki nu staba na kuarentena isu mas ki na kuarentena ki sta intituladu Kanderu na Mon. Nton na kel múzika la nton e ta fala nton di prosesu nton ma el é pai ten ki ta sai pa buska si fidju si intende ma xou ka tene ma sta spedienti Tudu kes sénas la, bu sinti, até mésmu el ta mostra alguns párti la, ma el ta faze pa se fidju, bu sabe, tudu sénas. Pamodi pai, dja nu sabe, óki bo é pai i fidju é prioridadi, bu sinti, bu ten ki ta da-l kumida, tudu, kafé, almusu, djanta, tudu sénas, bo ki ten ki ta kuida del, pamodi dja bu tene un responsabilidadi grandi. Nton, Elo Batalha, N ka sabe si bazia na kel múzika la, mas tudu ta indika ma é bazia na kel múzika la. Nton, el ben faze un múzika, nton, el fla, nton, ma nu ka meste kanderu. El fla nton ma el é riku nton sinplismenti ku si ku surizu di si filha. Nton, sima nhos sta kuriozu nton nu ta ben pa YouTube nton nu ten obi musika nton ku kalma i nton nu ta fika ta da no nos opinion. Nton, dá pa vi. Sima nhos kaba di odja nton dja nu sta na kanal di Elo Batalha isu mais isu mais akilu nton nu sta na si kanal di YouTube nton gosi nton nu sta ben obi nton kel musika nton ki tene kanderu na mon. Kanderu na mon nau, nu ka meste kanderu, nhos diskulpa-m la. Nton, pa ken ka sabe, el batalha nton é ajensiadu nton pa Armonia LDA. Publisidadi di grasa. Bon, nu ba pa vídiu nton nen obi nton kuzê ki el batalha kaba di fla di kel son li, noi. Até ki el sta ku bon instrumental goi, nhos intende? Es tenta poi agu, es tenta poi agu Nos luz ka ta paga, nos luz ka ta paga No rega ku lagua na petu flor rei Se moda ki es agu, moda ki es agu Es pensa no para, es pensa no para Mo edi no salta. Nton el ta kumesa nton ta fla nton ma gentis pensa nton ma é pa rabu sinti ma é pa rabu ma é ka sta na sa mas nton el fla nton ma es kumesa ta salta gosi nton ki es fika nton ta lansa mesmu nton nu kontinua ta obi vídiu ten un parti la ki N kre pa nhos presta más atenson. Nu kai nu labanta primeru kes baza pa nu da tapada kaminhu ki manda ka meste kanderu. Au, Nhos i olha, ok, pera, N dexa kel parti li. boka nunka ka ta pô. El batalha nton na kel parti li ki é más inportanti nton el ta fla nton ma el ka meste kanderu mas ami N ka intende kuzê ki el krê fla diretamenti pô kanderu normalmenti é tipu é ma ki N pode fla-u é un ekipamentu si intende acho ki ti inda ten gósi pode ten kes kanderu ilétriku isu más akilu mas na kes ténpu éra más kanderu ki gentis ta uzaba ki ta poi karbon bu intende pa daba lus na kaza. Nton, el batata nton fla nton ma el ka meste kanderu, bu sintindi? Ago N ka, N ka intindi na ki pontu ki kre txiga. El fla tanbe, Nhos boka nunka ka ta pô medu, bu sintindi? Ami li N ta atxa más é el batalha, i más é pregu-pregu ki el sa manda boka, bu sintindi? Pô, el batalha ultimamenti na kes ultimu anu el ka tive nun prubléma ku algun rapaz. Aliás, el tive dos prubléma, Wise MC Pregu-pregu. Pô, Wise kuazi dja. Tipu, na kel ki gentis ta fla, gentis ta fla kuazi ma White se kabal ku kareus, intende? Nton, nu obi pa Moé si ten algun kuza más pa krisenta li. Batalha nanse djuntu ku Hélio Fitxa odju nau ka meste kanderu ka. El fla, Nton, batalha nton nase djuntu ku Hélio, nton mes ka meste otu bes kanderu. Bon, li mi N ta atxa ma kanderu senpri u mes, ma li N ta atxa ma kel múzika li bu faze más pa pregu-pregus, intende? N ka ta atxa ma tipu ma na bu ideia sima ka meste kanderu zinti. Meste kanderu Es tenta mata-m so pa N ka pri So pa N ka pri So pa N ka pri Es pensa es barra-m ma es konta mintira Es konta. Nton li nton e ta fla nton es pensa es para-m nton ma es konta mintira nton el batalha debe ser ki é un gaju más rezervadu na kel asuntu la bu sta intende. Nton, óki gentis ta fala boatus isu mais akilu, N atxa ma e ta dexa pur ari, bu sintindi? Nton, ma e ta foka más na si trabadju isu mais akilu, bu sintindi? Ati kel-la é fixi tanbe. Konta mintira, konta mintira Cenário des mundo di meu ben di rip, di meu ben di rip, pela di rip Mi riku so ku sorriso di nha filho. El batalha nton kaba di fla nton li ma el é riku so ku so ku sorriso di si filha. Ate ki li go e ten extremamenti txeu razon bu sintindi pamo fi acho ki ten un filha un filha pikinoti si bu sintindi acho ki kela un di kes bensons tipo ki un pai pode ten pode fla di algu jeneral si é un é un fidju bu sintindi nton fidju nton é un ransa di pai é un kuza txeu presiozu bu sintindi nton el batalha nton kaba di fla nton ma el é riku so ku si so ku surizu di si filha klaru el pode te ser riku ma surizu di si filha ta konta pa el mutu mas txeu. Gosi nton nu ta ben nton pa MC Prego Prego pamodi na kel múzika li go sinseramenti go e manda poucas e boas pa el batalha bu sintindi nton nu en ku vídeo nton é vídeo não é um áudio ke ke disponibiliza bu na si kanal onti di noti E, e até mesmo e fazeba um, um post na se história, mas depois e bem pago, e fala, não, mas alguma é xuxa, eu senti. Depois go, mas pera nenhum, eu dizer que preu preu cabra e foi na sonde. Até que está com bons vídeo. E fla ma ma el ma e ka para, e fla ma se perde ma se perde feru ma e ta pega na kanderu. Hum. Bon. E fla si, pera, pera, xa N torna pui kel parti li mas pa tras. N ka sisti un obi e fla, Batalha kre dexa-s ku kanalha. Bon, xa N torna obi. Kel-si ke fla mê. Bon, li dja nhos tene un poku nton di ki pregu pregu nton sa ta fla ma se periféma e ta pega na kanderu. Nton gosi kuza nton ta kumesa. Nton pur isu ki N ta pidi nhos pa nhos presta txeu atenson. Bon, no pa vida. Oia li kuzê ki ta kumesa. E fla si, Bu pode repa milanu, ma ténpu ku repa ka ta konpensa. Pa ken ka sabe, El Batalha dja tene bons ténpu mésmu ta kanta. N ka sta mutu lenbra, ma primeru son ki un abri ser é kel di Ó ki fómi txiga, bu sintindi? Kes ténpu N staba na, axu ki na sétimu anu pur aí. Nton dja ten por volta di uns 7 anu, 8 anu, bu intende? Ma acho ki e traba mutu son antis di kela, bu intende? Nton nu kontinua ku Preu Preu. Nha humildadi, N faze pa fásil, N faze pa skuru Sa konduta mata bu fómi Quase Hii! Xandora pui más otu bes pa tras pamó. Sanara mi, N faze Bu pode repa mil anu ma ténpu ku repa ka ta konpensa Nha humildadi, N faze pa fásil, N faze pa skuru Sa konduta mata bu fómi E fla nton, e fla nton ke ke faze, nton sa ta mata fómi nton di Hélio Batalha. Yo preu preu e keli oi izajera ti dimas ha. Bom nu kontinua otu bes ku video né e ka Sergio ki sta fla Sergio apenas sta ouvindo e relatando bom nu kontinua ku video. E fla nton ma el batalha nton nton como es tipo e fla nton ma el batalha nton ma satanada nton na si kuspinho bom keli go nka mutu panha kel Ku kel gira ki MC preu preu kabu di la li bu sa intende kel li un ka panhal di ka podi da mas di ki si bu sa intende ma e sempre fla ma si ta ben ku un novu stilu bom preu preu mesmu e versatil gaju ta lansa furaná rap kizomba afrobeat i tudu sena bu sa intende nton nu kontinua nton ku som. Nu ka ten kulpa su para na tempu Tradu di erba bu bira xapé. Nton preu preu nton ta kaba di fla nton elu batalha nton ma es e ka kulpadu si elu batalha Kaba na tempo. Pa ken ka sabe Hélio Batalha nton des ke ka lansa kel musika Ó Ki Fomi Txiga nton e teve nton txeu reperkuson grandi na merkadu muzikal kauverdianu i ate mesmu na mundu fora bu intende. Mas des ki MCs kumesa ta larga musika nton na merkadu nton nu pode fla nton Em geral, nton pesoas pasa ta konsumi más múzika di MCs di ki múzika nton di rappers. Nton na kel ténpu Hélio Batalha nton éra un rapper nton sénpri ki staba konstanti ta lansa. Nton komu pesoa nton tudu públiku nton sa ta koreba nton pa MCs nton dja i gentis pesoas arma skese di abis intende. Bela di zona di kel minina Impossível nu ka konsigi Nton dexa putu brilha Nu sai di beku skina La na Macau Bu pega kakau ma nu ka invejau. Nton pa ken ka sabe Hélio Batalha nton e daba show e da show e daba show na pasadu e daba show nton la na Macau Macau é un rejion pikinoti ki klaru ki ta fika dentu Xina bu sa intende tipu nu pode fla ma é un tiritóriu ka un é un tiritóriu bu sa intende até mesmu la ten nu pode fla ma ten alguns ten algun parti si alguns grupus pesoas ki ta fala até mesmu purtuges pa ken ka sabe bu sa intende Nton, el fla, Nton, ma kantu el batalha, nton, bai Makau, mi pega, ma si e pega, mi pega kakau, ma ningen ka inveja-l, bu sintende? E pega l'argent, bu sintende? Nton, ma ningen ka inveja-l. Nton, nu kontinua nton ku vídiu, nton. N ten bon letra, N ten melodia, N ten bon flow. Nton, MC Preu Preu kaba di fla, Nton, ma el ba tantu kantu bai tudu kes senas la, mi pega si kuza, tudu sena, bu sintende? El fla ma el ma tene bon letra i tene bon flow. I di fatu, Preu Preu ta mostra kel-li na si trabadju ki el ta faze, pô gaju é mesmu versátil. Nton, retomandu nton ao asuntu nton di vídiu nton, kel-li é ka un vídiu polémiku, é até mesmu é un vídiu só pa splika, bu sintende? Pô, nen ka éra oji, nen ka éra objetivu fazeba vídiu, mas komu Un gajo sta bué okupadu nton atxa nton ma ta fazeba vídeo era oji bu sintende nton kela ki era vídeo nton di oji nta spera nton ma bu kurti nton si bu atxa nton ma ten algun algu pa akresenta na vídeo é basta dexa bu kumentariu di sin nu ta responde i tudu sena ta bai fixi nton kela ki era vídeo oji nton nhos fika fixi.